Udan ho intensidade maka'as ne'ebé akontese segunda semana ne'e fó risku ba komunidade sira ne'ebé hela besik mota ninin, tanba uma 10 mak hetan estragus. Informasaun ne'e hato'o husi vítima Fomento 2 suku Comoro, Graciana do Carmo, ba STL iha nia knaar fatin Fomento Tersa ne'e. Nia dehan uma 10 ne'ebé hetan estragus tanba volume mota maka'as. Uma hirak ne'e kompostu husi uma haat, bee ho tahu, uma tolu mota lori no uma tolu monu tanba iha liu mota ninin. Nia dehan ho inundasaun ne'e maski la rezulta lakon vida, maibé sasán uma laran la konsege salva. Aleinde ne'e mós vítima ne'ebé mota lori nia uma, João Espírito, dehan mota lori uma tolu no sasán sira la aproveita hotu tanba volume boot. Iris, aldeia Menara no Saúde. Iha ne'e akontese na'in hira mak? Hanesan totál osan seidauk agora, grava ami-nian ne'e, ne'e ho ida di no ne'ebá para uma hanesan uma tolu mak bakre lakon. Nia afirma katak kona-ba mate ho kanek la iha, só sasán mak lakon. Ho situasaun ne'e sira sente triste tanba akontese dala rua ona, maibé Estadu nunka tau matan. Vítima sira ne'ebé hetan dezastre mota lori sira-nia uma agora daudaun hela ona iha Dom Bosco. Ekipa reportajen STL News.